Hello, mienh muoz aac, yiem longx nyei fai oc? Mv gorngv yie norm deic-bung yaac zeiz, ih hnoi maaih ziangh hoc aengx duqv daaih gorngv waac buangh taux mienh muoz. Yie mbuo nyei ndau wuov ผู้ติดตาม fai bieqc daaih mangc yie mbuo nyei video clip naaiv se maaih deix corc se daaih sienx Tin-Hungh, maaih deix corc se daaih sienx mbuo loz-hnoi ong-taaix, maaih deix corc daaih aengx sienx dieh nyungc haaix nyungc, sienx haaix nyungc yaac maaih nyei, sienx haaix nyungc yaac longx nyei oc mienh muoz aac. Yiem mbuo sienx longx zoux longx hnangv. Ih hnoi norm clip naaiv se ndau wuov yie mbuo mv maaih เจตนา gorngv oix dorh daaih โฆษณา ndau wuov เกี่ยวกับศาสนา nyei jauv fai ndau wuov gorngv taux mbuo sienx fim nyei jauv fai mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv benx zuqc ndau dorc ninh heuc taux, tov tengx ninh douc waac nor. Yaac haiz korv-lienh dorc nyei mbuo fingx mienh naaiv zoqc haic, gorngv haaix dauh heuc taux tengx yie mbuo, tengx duqv taux yie mbuo se daaih zuqc tengx nyei. Liuz ih hnoi dorc heuc taux tov tengx ninh juix waac nor. Naaiv dorc se sienx Tin-Hungh mienh oc. Gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh wuov deix haiz liuz se tov tengx dorc daux gaux. Gorngv mbuo haaix dauh sienx ninh mbuo ong-taaix wuov deix fai aengx sienx haaix nyungc fai haiz liuz se korv-lienh deix dorc oc. Yie se gorngv deix hnangv nor an jienv naaiv oc. Laengz zingh camv oc mienh muoz. Yie naaiv mingh muangx dorc gorngv ninh jauv oc. Laengz zingh camv oc. Wuov hnoi yie gorngv gau yaac mv maaih gorn mv maaih baengc nyei. Yie naaiv se Faam Siouc oc. Yie mbuo yiem naaiv Mungv Naan liuz, yie mbuo nyei laangz heuc, wuov zinh ndaangc naaiv janx heuc wuov บ้านปงขาว, ih zanc naaiv janx cuotv mbuox daaih heuc สันติภาพ nor. Liuz yie mbuo yiem naaiv Mungv Naan oc, yie heuc Faam Siouc. Liuz yie gorngv daaih nyei waac haaix joux gorngv haiz longc mv duqv, haiz mv benx longc nor, tov naaic mbuo aengx tengx yie mbuo, yie ลบกว้าง mingh yaac duqv nyei. Yie gorngv wuov hnoi naaic yie daaih la'guaih gorngv jienv mingh hnangv, weic zuqc nyei nqorngv naaiv daaih mv haih mv zoux gong. Hnangv nor naaic yie nyei nzuih guaih gorngv jienv mingh hnangv. Liuz yie jangx zuqc zinh ndaangc nyei jauv naaic nor, mbuo mv horpc zuqc dorh daaih gorngv aqv lorqc. Mbuo yaac sienx Tin-Hungh aqv. Fin-saeng yaac gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mingh naaic, mbuo mv dungx nzaaux loz nyei jauv daaih hnamv aqv. Mbuo Ging-Sou yaac gorngv jienv nyei, loz nyei jauv naaic guangc nzengc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo se aengx Tin-Hungh aengx zoix yungz jiex mbuo, mbuo aengx benx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Liuz nzunc hnoi naaic mbuo nyei zinh ndaangc naaic ba'laqc doh naanc cung mingh. Liuz jangx zuqc dongh yie gorngv taux yie yiem ndeic-liuh wuov naaic, yie muonz naaic nyei gorx mbuo nzuonx daaih naaic, ninh, yie gorngv bun ninh muangx, ninh corc gorngv heuc janx-daic aac, yiem yaangv aac, haaix nyungc nda'maauh hieh mienv haaix nyungc naaic oix haeqv daaih haeqv ninh loh. Ninh nzuonx daaih loh nor daaih mv haiz haeqv liuz, yie daaih hnangv haaix yie m'deix ndorm cingx daaih mv oix yiem naaic aqv. Ninh mbuo cingx daaih heuc yie zorqv dauh dungz liuz naaiv nzunc hnoi nor, dongh yie gorngv yiem Huic Saau nor naaic, wuov ngongh yaac daaih, zangx yaac daaih nor naaic, dongh zangx zungv hluei mbuo nyei yietc lamz mbiauh za'naaic fongv waang huaav mingh daaih kouv fatv zietc nzengc wuov liuz, yie mbuo cingx daaih yiem mv duqv liuz, nzunc hnoi nyei maa njiec naaiv dorh yiem Namh Hong nyei, yie mbuo, ninh mbuo ciex dorh mingh an ndeic-liuh hnangv nor. Yie se gorngv daaih haaix joux mv benx longc nor se zorqv ลบกว้าง mingh. Liuz ziux wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac fin-saeng yaac mv gorngv gorngv mbuo mv haih butv baengc aqv, mbuo mv haih, mv zuqc daic aqv nor yaac mv zeiz. Wuov Ging-Sou yaac gorngv jienv heuc ih hnoi, heuc mbuo maaih buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc haaix nyungc yaac daaih haih maaih buangh nyei. Mv baac mv dungx jangx loz-hnoi nyei jauv dorh daaih an hnyouv. Ih hnoi maaih gaux ih hnoi nzauh, njang hnoi maaih gaux njang hnoi nzauh duqv. Liuz naaic, yie yaac mv haih guangc mv nzengc oc, zoux mv baac daaih guangc. Liuz nor mbuo ziouc lungh muonz bueix mv njormh. Naaiv yaac guaih jangx wuov jangx naaiv yaac jangx taux naaic zinh ndaangc hnangv nor, la'haaix yaac haiz zinh ndaangc wuov gengh ba'laqc doh naanc cung mingh liuz cingx daaih hnangv nor liuz aengx nzauh camv. Liuz yie gorngv daaih bun lungh ndiev mienh tengx yie muangx, tengx yie corngh. Dongh wuov haaix dauh ndortv naanc wuov deix se tengx yie muangx. Dongh wuov mienh mv ndortv naanc wuov deix, mv zuqc nzauh, mv zuqc kouv deix se mv oix muangx yaac mv haih fungc zoux, se mv dungx gorngv doqc yie. Yaac tov mbuo yietc zungv oix muangx mv oix, se tov mbuo ziex bung mienh duqv haiz se zuqc korv-lienh deix yie, weic zuqc yie zinh ndaangc naaic se daaih benx fu'jueiv ndortv naanc, yaac benx zuqc yie ganh nduqc dauh sieqv hnangv. Yie nyei muoz-doic naaic yiem huaav nyeic guoqv oc, dongh wuov Tenc Siouc wuov liuz naaiv, wuov naaiv aac mbuo hiuv nyei lorqc, Saan Linh mbuo, wuov ndau Loz Linh, Gauv Linh mbuo, Sux Linh mbuo dongh naaic ninh nyei fu'jueiv dongh naaic. Liuz ba'hnyangx mbuo nzuonx taux naaiv daaih liuz, nqa'haav ninh mbuo aengx nzuonx taux yie naaiv daaih lorqc. Liuz naaiv daaih yie mbuo yaac laengz zingh wuov Yunh Yauz mbuo i hmuangv. Liuz yaac daaih tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh camv haic, Tin-Hungh nyei en gengh yaac longx haic, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh mv maiv liouh yie nor, yie daaih daaih zuqc mv maaih maengc yiem naaiv lungh ndiev, dongh kov dangh wuov nyei nauz mbuo dorh yie sienx daaih, mv baac ninh mbuo daaih mbuox yie, ih hnoi nyei nzauh gaux ih hnoi, njang hnoi maaih njang hnoi nyei nzauh nor oc. Liuz heuc mv dungx weic, Ging-Sou gorngv heuc mv dungx weic haaix diuc guaax hnyouv nor. Liuz mv baac yie ganh mv haih guangc zuiz oc hnangv nor. Liuz yie ganh yaac hnangv mienh gorngv nor, mbuo ganh nyei m'nqorngv butv nzeiv mbuo yaac lorz mv taux. Liuz se tov yie aengx gorngv deix dongh zinh ndaangc nyei jauv. Zinh ndaangc naaic yie sienx Tin-Hungh daaih lorqc liuz, wuov nyei dorn-mbuangz yaac maiv nangc hnoi nor nor yie nyiemv. Yie ba'laqc nyiemv duqv kouv haic, nyiemv liuz deix ndorm, zien naaic mv nzang mi'aqv, zien naaic hngongx hngongx wuov. Liuz nyei m'jangc dorn gorngv buatc yie mv nzang yaac nor, fu'jueiv yaac maiv dauh yiem biauv, fu'jueiv mingh maaic wuom nzengc. Maaic liuz maaih deix yiem ndiev sien lorh maaic wuom nzengc. Liuz ninh mbuo mingh tov mingh mbuox fu'jueiv, fu'jueiv gorngv, liuz yie mingh ndiev maengx, yie mbuo mungv naan โรงพยาบาล naaic bueix camv nzunc yaac haih longx. Nor fu'jueiv gorngv heuc yie nyei m'jangc dorn dorh jienv yie mingh ndiev sien lorh nor, mingh taux ndiev sien lorh mingh yaac ganh norm, ganh norm จังหวัด liuz naaic daaih longc zinh nyaanh camv gau, yiem ndau บางมด โรงพยาบาล, ndiev ศิริราช hungh nyei โรงพยาบาล. Dongh naaic ninh mbuo fu'jueiv dongh dauh fai dauh yiem janx-dorngx naaic ninh mbuo daaih yietv taux janx-duotc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo daaih nzoih heix yie benx มะเร็ง nor oc. Yaac mv nzunc hnoi yie benx daaih naaic yaac gengh kouv gau, kungx bieqc sie fiex hnangv, mv baac janx zorqv, janx jorqv nyei gu'nyuoz orv daaih dorh mingh duotc, yaac gorngv zeiz benx มะเร็ง nor. Liuz yiem gau-ndiev nyei weiv mbuo nyei sieqv mbuo naaic daaih dorh jienv yie mingh, aengx nzuonx taux, aengx dorh yie nzuonx biauv daaih, aengx dorh yie njiec ndiev wuov ลพบุรี mingh duotc liuz, janx-morz se naaic naaic naaic, gorn-baengx gaax gaax jiez gorn zoux hnyouv benx nor liuz, ninh mbuo mbuox janx-morz naaic yie nyiemv gau liuz, zien naaic hnangv nor mingh hngongx hngongx wuov mingh nor liuz, ov, janx-morz gorngv heuc hnangv naaic, heuc dorh nzuonx aqv, dorh nzuonx daaih tov jienv sou ndau nyei โรงพยาบาล nyei sou mingh wuov jiex เชียงใหม่ naaic nzunc hnoi nyei sieqv hlo naaic heuc แค่ฟาร์ม nor, ninh yaac fungx jienv yie mingh, ninh yaac cuotv gaengh nyei lorqc, dorng jaa nyei aqv, mv baac liuz ninh fungx jienv mingh taux gorngv nyei. Deix yie gorngv nyei lorqc. Wuov nzunc hnoi naaiv aengx nyei m'jangc dorn aengx caux jienv nyei sieqv hlo fungx yie faaux jiex mingh liuz, wuov nzunc hnoi janx yaac mv bun bueix oc, mv bun bueix naaiv liuz, naaiv heuc nyei sieqv nzuonx nor, naaiv muonz naaic nyei m'jangc dorn ceix yiem naaic 10 hnoi liuz, nzunc hnoi nyei mv doix sieqv naaiv sieqv m'faam wuov dauh naaic ninh aengx yiem ndiev maaic ga'naaiv dorngx aengx faaux daaih goux yie 20 hnoi yiem yietc hlaax nyieqc naaic. Yie daaih mv hiuv duqv nyungc lorqc, daaih haiz hnangv jangx yiem ndau lomh mbiorqc ndiev nor, daaih janx dorh yie mingh saaix saengx nyei jaang, lo haaix dorh yie mingh zoux hnyungv naaic yie yaac mv hiuv. Liuz janx zorqv ndie daaih bun yie hlorngv nzuih heuc yie fitv guangc, yie yaac daaih mv hiuv. Yie daaih huotv naqv nyei aqv, daaih hnangv nor gengh butv duqv kouv gau liuz, liuz yie mbuo yaac zuqc cingv jienv yiem hnangv. Liuz nor zoux gau nyei sieqv faam dauh aengx yiem gaux ziangh hoc liuz aengx dorh jienv nzuonx, nzuonx ndaamv-jauv naaic yie daaih hnangv fu'jueiv nor daaih mv hiuv nyungc lorqc daaih nzuonx taux biauv daaih. Wuov nzunc hnoi naaiv daaih nyanc jienv janx-morz nyei ndie, janx-morz gorngv heuc naaic gaax, yie mbuo mingh jiex zorqv fai yiem heuc ninh mbuo fungx daaih ndau mungv naan โรงพยาบาล naaiv. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo yaac mv maaih fu'jueiv yiem biauv, se daaih fungx njiec ndau daaih, yie mbuo mingh ndau zorqv fatv deix nor, liuz janx-morz daaih fungx ndie njiec daaih, daaih yiem yie mbuo daaih natv jienv heuc mingh zorqv nor, daaih taux natv yie mbuo daaih zuqc mingh zorqv ndie daaih nyanc hnangv. Liuz zuqc gau yie daaih bueix jienv ndau, mienh camv deic-bung mienh haaix dauh yaac buatc gorngv yie haih longx aqv lorqc. Mv nzunc naaiv mangc jienv dauh faam siouc haih longx aqv lorqc. Longx daaih yaac daaih benx ga'naaiv ngorqv wuov ndau uv buoz-zaux hnangv. Mangc jienv naaic ndongc naaic kouv liuz naaic ninh mv haih longx aqv nor. Mv baac yie kungx bueix la'gaengh ndaangc hnangv, bueix jienv ziangh hnoi nyutc pui yie yaac mv hiuv. Hnangv haaix yie daaih mv hiuv, zuqc gorm laengz zingh haic Tin-Hungh aengx bun wuov dauh feix orn dorc. Ninh daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov, ninh benx fin-saeng daaih naaiv deic-bung lauh haic. Ninh jiex daaih naaiv yiem พัก naaiv, ninh ziouc jiex ndau jauv, ninh buatc yie hnoi kungx bueix naaic hnangv nor, ninh naaic gaax sen nziex. Ninh daaih mangc yie duqv nyei fai, se naaic gaax yie sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx nor. Sen nziex mbuox ninh, O, sienx Tin-Hungh nyei naaic ninh longx nyei ziangh hoc ninh zungv dorh leiz-baaix lo haaix, zungv hnamv Tin-Hungh nyei. Heuc ninh daaih mangc duqv nyei nor. Nzunc hnoi ninh daaih taux heuc yie naaic, yie daaih mv haih caux ninh gorngv waac. Ninh mv baac aengx gorngv taux oix heuc yie gorngv Yesu hnamv yie, Tin-Hungh hnamv haic faam siouc hnangv nor, zuqc heuc yie gorngv nor, zuqc heuc yie gan jienv ninh gorngv nor. Camv ndorm nyei ninh hnoi-hnoi daaih tiex daux gaux. Daaih tiex daux gaux gau, ninh gunv zoux gunv longx jienv mingh aqv. Nzunc naaic ninh daaih taux naaic, yie haih caux ninh gorngv waac, ninh gorngv Ging-Sou yie daaih gan jienv ninh haih gorngv aqv. Liuz nzunc hnoi naaiv tiex daux gaux gau yaac za'gengh gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv longx. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv naaic gengh gorngv nzengc. Laengz zingh, laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz tov mbuo mienh camv gorngv yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Janx-Laauv Guoqv haaix norm dorngx, yaac Naamh Guoqv, Nyeic Guoqv mienh muoz bieqc jienv qun wuov deix, mbuo haaix dauh duqv haiz yaac zuqc korv-lienh deix yie oc. Yie zanc yie daux gaux weic deix yie, aengx tov Tin-Hungh bun yie haih guangc zinh ndaangc mv jangx nyei wuov zoux yie doh naanc nyei jauv wuov, liuz bun yie haih hiuv duqv haih guangc norm zuiz. Yie se nor yie ganh maiv qaqv guangc norm zuiz. Tov mienh camv tengx yie daux gaux oc. Haaix joux gorngv yie gorngv daaih benx longc se daaih aengx tengx jiex muangx, gorngv daaih mv benx longc wuov deix se aengx tov mbuo zoux YouTube nyei mienh naaic aengx tengx yie lopv deix guangc. Ih zanc naaiv yie mv baac mv nangc longx oc. Liuz yie nyei nqorngv nyei baengc naaiv se benx zuqc wuov nziaamv faaux nyei nqorngv mingh อุดตัน naaic gu'nguaaic mingh. Liuz naaiv yie gorngv deix waac lorngh dorngc dorngc nyei, mbuo mienh camv haaix dauh duqv haiz se korv-lienh deix, heuc fin-saeng mbuo yietc zungv tengx yie daux gaux oc. Tov mbuo yietc zungv yietc zuangx lungh ndiev mienh tengx yie daux gaux. Yie ih zanc yiem naaiv สันติภาพ oc, yie faam siouc. Liuz yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv, haaix nqanc mv benx longc tov lopv guangc mingh.